Xochiquetzal es una de las deidades más complejas y fascinantes del panteón mexica. Es la encarnación divina de la belleza, el amor, la fertilidad, las flores, las artes y el placer. Su nombre en náhuatl significa literalmente flor preciosa, donde Xochitl significa flor y Quetzal significa ave sagrada o pluma hermosa. Decir Xochiquetzal es pronunciar el deseo que florece, el arte que se borda en el alma, la juventud eterna que se peina con jazmines. Es invocar la risa entre los pétalos, el suspiro de los amantes escondidos bajo la luna, y el primer hilo de colores que nace del telar de la creación. Xochiquetzal no es solo un nombre, es un susurro que embriaga, una palabra que se deshace en el aire como incienso. Es la flor más bella del campo sagrado, la que no se arranca, la que se admira, la que, al tocarse, despierta al mundo. Y es también advertencia porque toda flor, por muy divina, puede ser poseída o arrebatada, como lo hizo Tezcatlipoca. Pero aún así, en cada flor que brota, en cada caricia que no olvida, y en cada obra de arte que nace del alma, Xochiquetzal revive. Pronunciar su nombre es abrir una flor en el pecho. Cuando los mexicas la invocaban, no lo hacían solo para rogar por amor, sino para recordar la fuerza creadora de lo bello, el poder transformador del gozo, la divinidad que se esconde en lo que florece sin miedo. Xochiquetzal no es la flor pasiva, es la flor que elige abrirse, que desafía al tiempo, que se entrega al mundo con el orgullo de ser efímera y eterna a la vez. En los códices, ella aparece rodeada de colibríes y mariposas, con ropajes teñidos de carmín y esencias, con los ojos llenos de juventud, labios que parecen guardar secretos de la noche estrellada. Los antiguos sabían que donde hay flor, hay riesgo y renacimiento, porque toda flor, aunque suave, es una promesa de cambio. Y Xochiquetzal, con su risa de miel, era también guardiana del ciclo, el nacimiento de la pasión, el juego del deseo, y también la ausencia, cuando el jardín se marchita. Por eso, en sus fiestas, las mujeres jóvenes danzaban con coronas de cempasúchil, las tejedoras ofrecían hilos teñidos con cochinilla, y las flores hablaban más que las palabras, porque nombrarla era crear belleza, pero también respetar su libertad. El rapto de Xochiquetzal no fue solo una historia de dioses. Fue el momento en que el deseo se volvió sombra, en que la belleza fue arrancada de su jardín sagrado, y el arte tembló ante el poder. Xochiquetzal vivía en Tamuanchán, el paraíso donde florece lo eterno, donde las flores no mueren, y la alegría es un canto que no se apaga. Era libre, era luz. Era la risa de la creación entre colores, la protectora del placer que nace sin culpa, la flor que nadie debía arrancar. Pero entonces vino él, Tezcatlipoca, el espejo humeante, el dios de la noche, del caos, de las verdades que se revelan con dolor. La vio y no pudo evitarlo. Quiso tener lo que no debía poseerse, la raptó y con ello rompió el equilibrio. La flor fue llevada lejos de su raíz, la belleza fue arrancada de su centro. El arte fue puesto al servicio del poder, y aunque Xochiquetzal siguió siendo diosa, desde ese día, su risa tuvo una grieta. Desde ese día, en cada flor hay un lamento, una nota que falta, una ausencia en la melodía del placer. Pero ella, aún raptada, no se quebró. Aún lejos de su jardín, floreció. Porque Xochiquetzal es la flor sabia. Si la cortan, vuelve a brotar. Y así, cada vez que el arte resiste, que una mujer se nombra a sí misma libre, que el deseo no se rinde ante la fuerza, ella renace, ella, la que fue arrebatada, pero jamás olvidada. El mito nos habla con símbolos, que incluso la belleza puede ser violentada, que incluso la flor más sagrada puede ser robada, pero que en su esencia, Xochiquetzal sigue siendo invencible, porque no es una sola flor, sino la raíz del jardín entero.
La dualidad y la maternidad en Xochiquetzal son un mismo espejo partido por la luna. Ella no es solo flor, es también raíz. No es solo el deleite de los sentidos, sino el origen silencioso de la vida, la que goza y la que gesta, la que canta y la que cría, la que inspira deseo y la que amamanta futuro. En su pecho caben dos ritmos, el temblor de los amantes y el arrullo de los hijos del maíz. Se dice que fue madre de Sinteotl, el joven dios del maíz tierno. Y no es casualidad porque, ¿qué es una flor? Sino la promesa de un fruto. ¿Y qué es una madre? Sino la tierra donde ese fruto aprende a crecer. Xochiquetzal es jardín fecundo y altar de placer. Una flor que, aún entre espinas, no deja de abrirse. Y es que en su dualidad vive la verdad de lo femenino, la que se da sin extinguirse, la que ama sin perderse, la que se multiplica sin dejar de ser una. Dicen algunos que Tlazolteotl, diosa del deseo y del perdón, es su reflejo oscuro, su hermana bajo otra luna. Hasta la flor más pura tiene su noche, y hasta el placer más divino deja una huella en la tierra. Xochiquetzal es eso, la que sonríe en la luz y la que llora en silencio bajo los pétalos. La madre que abraza sin olvidar que también fue doncella, la diosa que gesta sin dejar de danzar. En ella se tejen los hilos de la existencia, el placer y la vida, la creación y el deseo, el nacimiento y el arte. Y así, en los jardines sagrados de la náhuac, donde florecen las almas y los sueños, Xochiquetzal camina descalza entre lo que nace y lo que arde. Ella no elige entre ser flor o madre, porque es ambas. Ella sabe que en el vientre del placer también germina la vida, que el arte y la creación no son solo oficio, sino herencia, una herencia tejida con hilos de sangre y música, con cantos de cuna y jadeos de deseo. En el telar de los días, Xochiquetzal entrelaza dos colores, el rojo encendido del corazón que ama y el dorado suave del maíz que alimenta. Cuando los pueblos la invocaban, no le pedían solo belleza, sino también continuidad. No solo el beso, sino también el latido que queda después del beso. Y es que, en ella, lo sagrado no está en el templo, sino en la caricia, en el aroma que deja una flor al caer, en la risa de un niño envuelto en rebozo, en el tapiz que narra sin palabras. Por eso las mujeres del México antiguo le ofrecían no solo flores, sino cantos tejidos con memoria. Madre del arte y del placer, flor que no muere, danos manos que creen, vientres que abracen y cuerpos que no teman desear. Y tú que escuchas, piensa en las veces que amaste y no supiste por qué, en los abrazos que te dejaron música en la piel, en los silencios que fueron nido. Ahí estaba ella, invisible y presente, diosa y mujer, flor y madre. Xochiquetzal es la dualidad encarnada, es la maternidad hecha canto. Xochiquetzal, diosa del amor y la sensualidad. No es el deseo que arde sin control, sino el fuego que acaricia. No es la pasión que consume, sino el gozo que transforma. Ella no grita, no impone, no se entrega por obligación ni temor, sino porque su naturaleza es florecer. Es la que habita el instante antes del beso, el temblor de los dedos que se buscan sin palabras, el suspiro entretejido en la danza, la sonrisa que no se explica, solo se siente. A través de Xochiquetzal, los mexicas comprendían que el placer no era pecado, sino ceremonia. Un ritual sagrado donde los cuerpos eran templos y la piel, códice. En ella vive la diosa que ama sin culpa, la patrona de los amantes que se eligen con libertad y de las almas que se reconocen en lo efímero, para saberse eternas por un momento. Pero también es la guía de quienes han sido juzgados, las mujeres que viven su deseo sin miedo, los encuentros prohibidos que florecen a escondidas, los cuerpos que han sido llamados pecado, cuando en realidad eran ofrenda.
Xochiquetzal mira con ternura, pero su ternura no es debilidad, es fuerza contenida, es placer que se ofrece sin ser poseído. Y en cada flor que brota al borde del camino, en cada mirada que enciende sin herir, en cada caricia que dice, estás aquí y te honro. Ella está presente. En su nombre no hay vergüenza, y en su templo no hay castigo. Amar también es crear. Desear también es divino, y sentir es florecer.